Bless. Ang naka-live pa kayo. Bagat. Makabagat lagi. Are you ready now? Okay. Let us mayor who's the mayor for the cutting of ribbon. For the opening of Ang our background, di ba dito man? Oh, mali ang picture. picture. Bali, ito dito. Ako picture. Okay, po sa ribbon. Kay kato ay kumisingan di man ng patawo. Kanto may picture. Ano nakita kung bukod? Bahala lang din kita na ng mga tender. Sige. Caribor sa Silago. Sa dulo yun. Ayun, exact yun naman. Bawang. Sige, okay. Okay. Guys, ano tatapan na? Okay. Uy, na ni represent box background. This is book. This is book. To dili mo ko ano? Man mga naog. Dala. This is book. Kung Ano man ang dire background? Space. Ang skatig. Mayor sa Silago. Space. Mauni siya. Sige. May imahe kung kami sila sa Agwan. Ano to sa nombre? Mama ko sa Gasi. Pwede na punta sila diha mo background. Diha mo. Oh, diha. Now, background. Okay, ready? Now, the cutting ribbon with the mayor and vice mayor of Silago Municipality. Okay? And Mayor and vice mayor and Mayor. Okay, okay. Very good. Salamat, Mayor, Mayor, and Vice Mayor. Now we proceed to our blessing. Una na eh.